Já, komið sæl, er því sí, alltaf að flytja hér í kvöld, er svona heildrænt yfir það hvað hefur átt sér stað hér á Íslandi og auðvitað við heim frá því að þessi faraldur skall á hér í febrúar og mars á þessu ári. Ég ætla að fara yfir hvað gerðist, hvaða áhrif það hefur haft, efnaðaslega áhrif það hefur haft. Hvernig stjórnvöld og aðrar líkir stofnanir sem hafa haft getu til þess að bregðast við hafa brugðust við, að hverjum hjálpin hefur beinst og kannski síðast en ekki síst hverjir hafa verið skildir út undan eða ekki fengið þá hjálp sem kannski sanngirnisrök hníga að þeir hefðu átt að fá. Hvað gerðist? Það eru þetta ekkert flókið COVID-19 gerðist, hér skall á heimsfaraldur nánast yfir nóttu. Sem breytti ansi miklu við fórum allt í einu að hérna að lifa lífinu með öðrum hætti en við höfum gert áður sætt okkur við alls konar takmarkanir og athafnafrelsi og ferðafrelsi það var hægt að loka landamærum nánast yfir nótt sem var áður talið ómögulegt og ýmislegt annað sem, já, kannski engi, ef ykkur segir að hann hafi verið að hugsa út í að geta átti stað á árinu 2020, kannski í fyrra, þá væri við komandi einfallega að ljúga. Afleiðingarnar á Íslandi, og við bara tölum hér, auðvitað hér eru einhverjum tala efnahagslegar afleiðingar, voru mjög afgerandi og það útskýrist af því, kannski fyrst og síðast að við erum með mjög einhæft efnahagslíf. Það er að segja, við erum með efnahagslíf sem á segja séu með fjóra stoðir undir sér. Einir sjávarútvegur, einir orkusala sem við seljum framlega mikið magn af orku sem við seljum síðan að mestu til stóriðu fyrirtækja, 80% til stóriðu fyrirtækja, svo þriðja er ferðþjónusta sem er svo stærsta, eða var svo stærsta og svo fjórða er bara allt hitt. Og það sem gerðist er það að vöruviðskiptin sem er þá sjávarútvegur og orkusalan, þau drógust saman, þau drógust ekki jafn mikið saman og kannski margir óttuðust til að byrja með, en það var samt sem áður samdráttur þannig að við vorum að selja minna af vörum, þar segja fiski og orku til útlanda þótt að þetta orkusalan eigi sér með stöld stað hérna innanlands, þá erum til erlendra kaupenda fyrir erlenda gjaldeyri en megin höggið hér kom vegna þess að þjónustu viðskipti, þar segja þjónusta sem við seljum það sem megin uppistaðan er ferðaþjónusta þau gjössalega hrund á fyrstu 8 mánuðum ársins lækkaðu tekjur sem við höfum að þjónustu viðskiptum um 50% og ferðamönnum auðvitað fækkaði úr því að vera 2 miljónir í fyrra í að vera nokkur 100.000 á þessu ári og yfir lengri tímabil auðvitað nánast engir. Afleiðingarnar urðu það er að hér var fjöldaatvinnuleysi í þjónustuiðnaði vegna ferðamanna annars vegar og hins vegar vegna þeirra takmarkana sem voru settar og ýmis við samfélagsins til þess að bregðast við útbreiðslu verunar. Og svo eru við með okkar eigin gjaldmiðil fyrir okkar litla land sem er svona á starfi nokkur góð meðalstór húsfélög á Manhattan að íbúa fjölda. Og þessi viðkvæmni í gjaldmiðlum ígir að ykkur leiti áhrifin líka hérna. Eitt dæmi sem er mjög auðvelt að nefna er það að þegar krónan veikist jafn mikið og hún gerir núna þá hækkar matakarfan hjá okkur öllum vegna þess að við flytjum inn mikið af þeim mat sem við kaupum síðan í stórmörkuðum og þegar hann er orðinn dýrar í dollurum og evrum þá hefur það bein áhrif á okkur. Ferðaþjónustu fyrirtæki og þau fyrirtæki sem urðu fyrir beinum áhrifum af faraldrinum mistu stóra hluta af tekjum sínum mjög hratt, mörg hver 70, 80, jafnvel 90% af tekjum sínum og önnur minna en samt mjög mikið. Það auðvitað setti þau í mikinn rekstaravanda en hérna á móti þá brugðust fyrirtæki við eins og fyrirtæki gera þegar hérna, það kreppir að og þau fóru að segja upp fólki eða létta undir á launaskráni hjá sér og þar að leiðandi kostnæður þeirra auðvitað dregist saman mikið að sama skapi. Þannig að afleiðingarnar eru birtast okkur flestum fyrst og síðast í alveg gríðarlega miklu atvinnuleysi. Til þess að setja umfang þess atvinnuleysis í einhvers konar samhengi þá
voru 8808 atvinnulausir hér á Íslandi í lok janúar á þessu ári áður en þetta byrjaði allt saman. Í lok október var heildaratvinnuleysið, þar að segja þeir sem voru atvinnuleysir að fullu eða að hluta, var komið í 25.000 og þar hafði yfir 20.000 sem voru atvinnuleysir að öllu leyti. Það hafa 11.444 störf tapast að öllu leyti og 6.203 störf að hluta. Það alveg feikilega mikið í samhengi við íslenskan vinnumarkað sem ekki mjög stór. Spár gera ráð fyrir því atvinnuleysið hækki áfram. Síðasta birta vinnumálastofnunar spá gerir ráð fyrir því að almennt atvinnuleysi myndi vera 11,3% í lok þess árs. Það mest atvinnuleysi sem við höfum nokkuð tíma klingt við sem samfélag. Og það margt sem bendi til þess að atvinnuleysi muni áfram haldast mjög hátt á næsta ári þrátt fyrir jákvæðafréttir eins og bóluefni og mögulega einhvers konar viðspyrnu í mannaflsfrekum geirum eins og ferðaþjónustu. Einfaldlega vegna þess að það mun taka tíma að ræsa þetta allt saman aftur upp og koma því í gang. Spá Seðlabankans, síðasta spá hans, gerir ráð fyrir því að ferðamenn sem komu til Íslands á næsta ári verið 750.000. Og það, þeir endurskoðu þá spá ekkert í kjölfar þess að hérna jákvæða fréttir bóluefni bárust. Það því það að við verum ennþá með vel undir helming þeirra ferðamanna sem komu hérna árinu 2019 og þriðjungi eða undir þriðjungi af þeim sem voru hérna 2018 og það segis alveg sjálft að við munum ekki vera með sama magn af störfum við að þjónusta þann fjölda ferðamann. Þannig að hérna, hér er mjög alvarleg staða sem blasir við langtíma atvinnulausum, þeim sem hefur verið atvinnulausum í meir en heilt ár hefur alveg fjölgað gríðarlega mikið. Þeir voru, þeim hefur fjölgað 2148 á einu ári, það að segja frá oktober lokum í fyrra og til oktober núna í ár, sem 150% hækkun og voru í loku oktober 3614, samkvæmt tölu vinnumálastofnun. Og það eru auðvitað sem ég sagði þá mjög alvarleg staða. Þannig að sama dregið þá birtast áhrifin af þessu ástandi með tvennum hætti aðalega, þar annars vegar í miklum mögulegum framfæstu vanda þeirra sem missa atvinnu og lækka mikið í framfæstu tekjum og hins vegar í rekstra vanda þeirra fyrirtækja sem verða annars vegar fyrir beinum áhrifum vegna ferðaþjónustu eða að verða fyrir áhrifum af þeim takmörkunum sem stjórnvöld hafa lagt á atvinnu. Hvað var gert? Ríkissjóður Íslandi var í mjög góðri stöðu til þess að takast á þessu stöðu vegna þess að hér eru orðið auðvitað mikill viðsnúningur í skuldamálum ríkissjóðs sérstaklega vegna hennar svokölluðu stöðuleikasamninga sem breyttu stöðunum mörg hundru milljarða bara á innan eins árs fyrir nokkrum áru síðan. Þannig að hann mjög skuldléttur með undir 30% af þjóðarframleiðslu í skuldir og getur bætt vel við sig án þess að skuldastaða ríkissjóðs verði með einhverjum hætti einhver ósköpnuður sérstaklega í alþjóðlegum samanburði. Þannig að ríkissjóður er í góðri stöðu með að taka byrðarnar á sig með því að ná sér í lánsfé og aðgengi hans að lánsfé. Bæði erlendis og hér heima er prýðilega gott. Hér eru ýmsir aðilar hér heima, Seðlabankinn og lífeyrissjóðir og aðrir sem eiga laust fé sem geta keypt ríkisskuldabréf og það liggur alveg fyrir að ríkissjóður getur fjármagnar sig á tiltölulega hagstæðum kjörum erlendis líka ef að vilji er til og svo verist vera sem einhver skref sig vera að stíga í þátt. Ég er líka með risastór gjaldeyrisvaraforði yfir 1000 milljarðar á tímabili þessu ári sem Seðlabankinn notar til þess bara, ég skulum bara orða það á mannamöld til þess að stýra gengi krónar. Kaupa og selja gjaldeyri þegar honum finnst krónan vera nóg sterk eða óveik og hérna og hann hefur beitt honum mikið sérstaklega núna undanfarna vikur til þess að styrkja krónuna eftir mikla veikingu og sýnt það að hérna að hann virðist hafa fullt kontról á þeim aðstæðum. Það var líka mikið svigrúm til vaxtalækkana vegna sem hér á vextir alltaf verið sögulega mjög háir og það svigrúm hefur verið nýtt mikið til þess að lækka vexti.
og þannig reynt að örfa hagkerfið með því að gera peninga ódýrari og hvetja þá fólk til þess að taka meiri lán, bæði einstaklega heimili og fyrirtæki og til þess að bara að súmera upp hversu umfangsmikið þetta þá svona er ríkið að meðaltali í venjulegu árferði að eyða svona 1000 milljörðum á undanförnum árum eða fyrra og áætlaður hallinn á ríkissjóði í ár og á næsta ári eftir þær breytingar sem voru gerðar á fjárlögum í gær núna 590 milljarðar. Það alveg ofsaleg upphæð sem ríkissjóður ætlar að taka á sig í formi skulda til þess að takast á við þetta allt saman. Eins og fínt fólk háðum við haldið stóra fundi hérna til þess að kynna alls konar aðgerðapakka. Fyrsti aðgerðapakkin var kynntur í Hörpu á mjög dramatískum fundi 21. mars og sá pakki var kallaður stærstu efnahagsaðgerðir Íslandssögunar. Þar voru meðal annars kynntar til leiks hlutabótaleiðin í mjög svona styrkir sem hérna eða lán til fyrirtækja sem átti að vera með ríkisábyrgð og ýmislegt annað. Það var síðan annar aðgerðapakki kynntur mánuði síðar, það átti að kosta 60 milljarða. Þriðji aðgerðapakkin sem svona er nú kannski ekki formlegur aðgerðapakki var kynntur ja, skömmu eftir það og í honum fólst að ríki alltaf þá að fara að greiða fyrirtækjum svo kallar uppsagnastyrki upp á alltaf 27 milljarða þannig að hérna munum við fyrsta aðgerðapakkanum átt að greiða marga 20 milljarða til þess að halda fólki í vinnu og svo í þriðja aðgerðapakka þá átt að greiða fyrirtækjum fullt af peningum til þess að reka fólk sem mörgum kannski virðast vera andstæð sjónarmið en stjórnarmálamenn hafa eitthvað neinn rökstutt með öðrum hætti. Fjórði aðgerðapakkin og aftur þetta eru svona eins og ég hef skilgreint aðgerðapakka þetta eru ekki að geta allt einhvern veginn kallaðir aðgerðapakkar og þetta er ekki einhvern veginn raðað upp í einhverju dagatali en hérna hann hérna auðvitað eitthvað sem mörg ykkar kannast ágætlega við og var honum var rúllað út í kjölfar þess að Samtök atvinnulífsins ætluðu einhliða að hérna að reyna að knýja fram einhverjar breytingar á hinu og þessu með því að hóta uppsögn á lífskjarasamningnum þegar hann var endurskoðaður í september sem leiddi til þess að stjórnvöld þurftu svona að flýta því að birta hluta þeim aðgerðum sem þau ætluðu að kannski að hafa inn í fjárlögum sem voru kynnt nokkuð dögum seinna og pakkaði inn sem einhver svona andlitsbjörgunar pakka fyrir Samtök atvinnulífsins þegar þau voru komin á fremsta hlun með það að fara að starta kosningum það að segja upp lífskjarasamningum ofan í allt annað sem var hér í gangi. Fimmti aðgerðapakkin var síðan kynntur núna í síðasta mánuði og fól í sér meðal annars hérna svo kölluðu viðspyrnustyrki og hækkanir á grunnbótum grunnatvinnuleysisbótum og svona heilt yfir hefur heildar umfang þessara aðgerða verið metið á kringum 340 milljarða. Ég held að það sé ekkit ofsögum sagt að segja að áherslu stjórnvalda hafi verið meira á þeirri hlið að reyna að halda fyrirtækjum og þá sérstaklega ferðaþjónustu lifandi en að beina þessum fjármunum til annara sviða samfélagsins. Hliðar áhrif þess eru auðvitað verið það að hluta fé og eigi fé sumra eiganda hefur verið varið með því að þeir hafa fengið aðgengi að ríkisfé til þess að halda sér á floti í gegnum þessar aðstæður og það er ekki verið mikið gjaldþrot eða eigendaskipti í þeim geiru sem hafa orðið vest út í þessu ástandi að minnsta kosti ekki eins að koma þér. Seðlabankinn hefur auðvitað leikið stórt hlutverk líka, hann hefur greip til aðgerða eins og það að afnema sveiflujöfnunarauka sem auðvitað flest venjulegt fólk skilur ekkert hvað þýðir en raunlega gerir það að verkum að bankarnir eru skyndilega með miklu meiri af peningum til þess að ja, annarkort að lána út eða setja á og greiða út til hluta af einhvern tíma setna þegar þeir mega að gera það að losna hluta því eigið fyrir sem var áður en bankarnir þurftu áður að binda til þess að mæta takmörkunum sem Seðlabankinn setti. Stýrivextir hafa lækkað nýri 0,75%
ríkið hefur lækkað bankaskatt sem hefur líka átt að íta bönkunum í það að lána heimilum og fyrirtækjum meira ef eftirspurnir eftir. Og þetta hefur svona skila því að, að eigið fyrir bankana hefur, hefur aukist og hefur skila því að hluti almennings hefur fengið aðgengi að tölvöld miklum á lánum, kannski sá hluti sem hefur ekki orðið fyrir miklum efnaðarslegum áhrifum af þessu ástandi sem núna ríkir, þeir sem á haldið vinnunni og geta unnið heima frá sér og, og ekki tapa miklum kaupmætti. Þeir hafa allt í einu sé, sín kjör, að kjörin á, á peningum sem þeir geta fækja að lána algjörlega hrynja niður og vera miklu ótyrra. Og, og ég held að það sé, það er allan að það sem ég svona skynja á þeim sem ég tala við í fjármálageiranum að meða við hvað hefur lítið til dæmis verið lánað út til fyrirtækja í þessu ástandi og safnast upp mikið eigin fyrir bankanum þá með ég alveg búast við ansi stórum arðgreiðslum til hluthafa þeirra þegar arðgreiðslubanninu en óformlega arðgreiðslubanni í Seðlabankans á þeim verður afleitt sem gæti þess að verið á næsta ári. Hverju hafur, hafa þessar aðgerðir allar sem að skilað? Já, Vaffer tók saman ágæta samantekt sem ég ætla nú stíðast við hérna uppistöðu um það hversu mikið átti að fara samkvæmt kynningum stjórnvalda til annars var fyrirtæki hins var heimila og af þessum 340 miljörðum sem ég myndist á hérna áðan þá eru svona cirka 300 sem var beint í fyrirtækjana og þetta eitthvað af því sem skarast eins og hlutabætur út af því að hlutabætur út af endingu er enda í vasa þeirra sem eru að starfa undir því fyrirkomulagi þar sé að þeirra launamanna og eru gagnlegar að því lítum til að það eru út af við halda vinnusambandi. Uppsagnastyrkirnir út af fara í það að hérna, greiða fólki laun á uppsagnafresti sem að öruleiti myndi einfallega fá vera á hlutabótum áfram eða hérna, fá laun úr öðrum kerfum hins opinbera. Stuðnings- og brúalánin átt að kosta 63 miljardar og vera mjög ódýr lán sem ætti staða fyrirtækjum til boða en svo verið sem eftirspurnum eftir þeim hafi bara verið brota þessar upphæð í ljósa þess að aðra leiðir og sem hafa skilaði fríum peningum hafa hérna, svona verið eftir sóknarverðari og maður skilur það þetta þegar þú átt að velja á milli þess að fá lána peninga eða fá fría peninga þá velur þú kannski fríu peninga. Við erum með hérna tekjufalls og viðspyrnustyrki sem eru ekki öllu reyndi komin til framkvæmda þeir eiga að kosta alltaf 43,3 miljard og þá aftur að koma ljós hversu mikið af þeim muni rúlast út. Hér hefur hérna frestun skattgreiðsla verið mikið nýtt úrtak með aðgerð og það er eitthvað sem stóð öllum fyrirtækjum til boða og fullt af fyrirtækjum sem voru ekki vandræðin sem gátu nýtt sér þá leið og að hún var nýtt að miklu meira leiti en stjórnvöld voru búin að reikna með. Það var síðast ég gáði 75 miljardar sem fyrirtækja hefur þá bara fengið í vaxtalaus lán sem eiga endur kryfast á næsta ári frá hennu opinbera á þessu ári. Jöfnum tekjum skatts, ríkisábyrðir fyrir Æslandir og svo svona brandi póka sem hefur verið talið saman svona réttur umur 10 miljardar. Þessir svona sem hafa fengið, svo ég klára kannski þennan hluta og stutt í viðbót, þau fyrirtæki sem hafa, sem þessar aðgerð hafa verið beint af, það má alveg segja að þau séu sigurvegar þótt að þau séu það í miklum vanda mörg hver, miklu rekstravanda orð fyrir miklu tekjufalli en þau eru kannski sigurvegarar aðgerða stjórnvalda vegna þess að þeim aðgerðum hefur verið fyrst síðast beint af þessum fyrirtækjum þar að segja stjórnvöld hafa ákveðið að hjálpa þeim þegar valið þau sem sigurvegar aðri sigurvegarar eru sem myndi stuttlið á aðan svona sum heimili bara satt fólk eins og ég sem hefur haldið vinnu sinni getur unni heima frá sér er á eignamarkaði og er allt í einu komin í þá stöðu að öll neyslu útgjöld hafa dregið saman, sparnaður fer að aukast launahækkanir sem voru samið í kjarasamningum hafa skilað sér inn á þessu tímabili sem COVID hefur staðið yfir aðgerið stjórnvalda sem hafa beinst að heimilunum hafa gagnast fólki sem er á eignamarkaði til dæmis
virðisauka skatts endurgreiðslur þegar þú ferði í alls konar framkvæmdir eða gerir við bíliðinn eða kaupið rafmagnshleðslustöðu eða eitthvað slíkt. Barnabæturnar sem voru greiddar að krónutölu jafnt til allra óháð teknum að mestu, þær lentu líka að hluta til í vasa þessa hóps, ferðagjöfin auðvitað líka sem fór beint yfir, jafnt yfir alla, eða jafnt yfir alla látina ganga. Og svo hefur auðvitað þetta tímabil skila því að húsnæðisverð eignir þessa fólks hefur hækkað og vextir hafa lækkað gríðarlega mikið, þar sé peningarnir sem þetta fólk getur, þessi hópur sem hérna, fólk er svo ég, hefur getið tekið að láni, það hefur, hérna, þeir eru ódýrari og ég held að þegar þetta verður allt saman gert upp þá verður efnaðasli stað að þessa hóps, hún verður sterkari en hún var fyrir COVID vegna þessara þessara hluta sér taldi upp hérna á meðan aðrir hópar eru að fara að upplifa miklu, miklu veikari stúl. Það var svona 43 miljónum sem átt að beina til heimila þetta hefur ekki nema bara brota þessu skila sér framlegging tekjutengdra atvinnuleysisbóta og hækkun grunnbóta inn í þessari tölu laun í sóttkví sem reyndust vera brota þessar upphæðar sem þessum 2 miljónum sem voru ætlaðar í þetta við bóta barnabæturnar endurgreiðslur og virðisaukaskatti ferðagjafir og hitt og þetta En það eru bara eina sem hefur skila sér sýnilega eru þessar útgreiðslur á barnabótum og svo endurgreiðslurnar á virðisaukaskatti og það sem búið að innheimta ferðagjöfinni. Og á móti þá var ein af fyrstu lykilaðgerðu stjórnvalda að hleypa fólk í séreignarsparnaði sem skattfrjálst. Nei, fyrir ekki að hleypa í séreignarsparnaði sem svona áðurinu áttu að geta gert það samkvæmt eðlum formerkjum og þá séreignarsparnaðurinn skattskyldur og það hefur skilað ríkissjóði að fólk hefur farið að ganga á sparnaðin sinn sem hafa þurft á því að halda langt umfram það sem stjórnvöld reiknuðu með hefur skilað ríkissjóðum 7,5 miljardi í tekjur þannig að samkvæmt útreikningum vaffer sem voru ágætir þá hérna þá komast þeir að þeirri niðurstöðu að ríki væri sem stendur þegar hérna, kemur að aðgerðum sem voru beint að heimilunum, þá voru ríki raunverulega í plús en ekki í mínus. Hverjir hafa tapað í þessu öllu saman? Það eru auðvitað fyrst og síðast þeir sem hafa tapað vinnunni, margir sem hafa tapað kaupmætti og geta ekki staðið undir sínum fjárhagslegu skuldbindingum, húsnæðiskostnaði og bara almennum framfærslukostnaði. Það er aðgerð sem hefur gripið til þetta skipta máli hérna hlutabótaleiðin að reyna viðhalda vinnu sambandi eins og hægt er tekjutenging atvinnuleysisbóta lengi það tímabil en tekjutenging er auðvitað ekki eitthvað sem hérna gagnast öllum og hækkun grunnbótanna núna frá og með næstu áramótum eru auðvitað skrefið rétt átt en það má vel fara rök fyrir því að of lítið sé að gert. Aðrir svona jaðarhópar í samfélaginu, hefur hvernig það jaðarhópar kannski út frá tekjum, þá sem eru með lága framfærslu, öryrkjar, hluti lífeyrisþega og ýmsir lágtekjuhópar. Það er því miður hætt við því að þegar við komum út úr þessu ástandi þá verði komin meiri gliðnun á milli þeirra og ýmsa annara hópa samfélagsins en var hér áður. Meðal annars vegna þess sem ég fór hérna yfir áðan. Af þeim sem eru atvinnulausir þá auðvitað er hérna staða erlendra ríkisborgara feikilega alvarleg. Erlendri ríkisborgarar eru vélaraflið sem byggu til þetta góðari sem við fórum í gegnum hérna á undanförnum árum. Við vorum með að búa til fullta störfum sem við vorum ekki með fólk á Íslandi til þess að manna og hinga flutti fjöldi fólk til þess að gangi í þau störf og búa til þetta efnahags góðari sem var hérna á undanförnum árum sökum ferðaþjónustunnar og þetta er fyrsti hópurinn sem lendir vest í atvinnuleysinu atvinnuleysi hjá erlendum ríkisborgurum er núna bæði almennt og að hluta til komið upp til 25% og þeir eru 40% af öllum atvinnuleysum en eru yfir 50.000 hérlendis eða 14% allra íbúa
ákveðin svæði auðvitað voru verri úti en önn, Suðurnesin þar sérstaklega og atvinnuleysi þar komið vel yfir 20%. Þannig að ef við draugum þennan hluta saman þá hérna er alveg hætt við því að við munum sjá frekari ójöfnuð og það auðvitað eitthvað sem sjáum í heiminum öllum, við sjáum í fyrsta sinn í mjög langan tíma sárafátækt í heiminum er til dæmis að aukast sem er afleitt þró og við sjáum þetta í mörgum öðrum stórum samfélögum sem hafa orðið fyrir mikið fyrir barðinu í COVID, til dæmis í Bandaríkjunum og eins og Evrópulöndum, að þetta er eitthvað sem er fyrirsjáanlegt í nánustu framtíð að ójöfnuður muni aukast umtalsvert. Það eru margir sem eru beinlínis að hagnast mjög af þessum aðstæðum og aðrir sem eru að, hérna, að sjá sín lífsskilyrði drappast verulega niður. Það getur leitt til þess að við séum að fara að sjá frekar jaðarsetningu viðkvæmra hópa, bæði vegna þess að hérna, ef við blöndum saman frekar í ójöfnuði og auknu langtíma atvinnuleysi með því sem getur fylgt því, auknu líkum á allskyns félagslegu vandamálum sem auðvitað eru beintengt því þegar fólk er að ströggla með alla framfærslu, auðvitað líkur á geðrænu vandamálu sem má breykja bæði til auðvitað aðstæðna sem fylgja því þessar miklu einágrunn vegna takmarkana í faraldrinum en líka ef að fólk er lengi út úr virkni þá aukast líkurnar á því að það getur þróa með sér ýmis konar geðrænu vandamál og ýmsa aðra heilbrigðis kvilla. Það eru ýmis önnu fyrirtæki sem tapa auðvitað líka, það eru fullt af fyrirtæki sem hafa ekkert fengið stuðning en hafa orðið fyrir miklum áhrifum vegna þessa, ýmis veitingahús, einirkjar, til dæmis listafólk og ýmsir aðrir sem hérna, hafa orðið fyrir algjöru tekjufalli og hafa fengið lítinn stuðning. Og svo auðvitað eru ýmis fyrirtæki sem hafa svona, eru í samkeppni við fyrirtæki blönduðum rekstri sem hafa getað ná sér í mikið peningum og það hefur áhrif á samkeppnis umhverfið þeirra. En heilt yfir þá held ég að það sé óhætt að draga þá ályktun að strategía stjórnvalda sé svo að bíða eftir ferðaþjónustu, setja hann í öndunarvél og vonast þess að ferðaþjónustan bjargi okkur aftur. Það hefði verið gert hægt að gera þetta með allt öðruvísi hætti. Það hefði verið hægt að nota þessar aðstæður sem eru uppi og þá góðu stuðu sem ríkisjóður var í að fara í svona uppfærslu á íslensku samfélagi, laga og einfalda flókin og óréttlátt framfærslukerfi, fara að skoða hugmyndir borgarlaun eða útgreiðanlegan persónuafslátt eða hvað sem maður kallar eitthvað slíkt og, hérna, og endur skilgreina fólk sem hefur verið fast með einhverja neikvæða skilgreiningar í kerfunum í allt og langa tíma. Það hefur mátt ráðast í aukna fjárfestingu í nýsköpun, reyna að fara í þann margtuga frasa að fjölga ekkjónum í körfunni, búa til efnaðarslíf sem getur staðið betur að sér áföll og verður ekki alltaf fyrir þessum miklu sveiflum upp og niður sveiflum eins og því íslenska með sína fáu efnaðarstoðir. Það verður að fara í það að styrkja innviði hraðar, búa til störf með því, fara í stór verkefni á því sviði og það verður að fara í það að tryggja virkni í staðin fyrir það að vera með svona stóran hóp atvinnulausan, þar að segja að þróa leiðir það sem hægt er að greiða fólki til þess að fara í alls konar störf eða ef það vill með því að gera samkomulag við hinn og þessa vinnustæði að taka að sér fólki í staðin fyrir að það setja einfallega heim og geri lítið eða ekkert það hefur ekki verið gert þannig, það eru einhverju vísaræði hjá Vinnumálastofnun svona kerfi það að fólk sem langtíma atvinnulaust það getur farið inn á vinnustæði ef að vinnustæðni taki af sér hluta launagreiðsla en það er að ganga miklu lengur þar og hafa virknina kannski í fyrsta sæti ef að vilji er til hjá fólki að vera í virkni að gera það þá vegna þess að ég held að við förum í gegnum 2 ára tímabil þá muni það gagnast fólki sem vill vinna mun betur að vera á vinnustað og fá reynslu og búa ekki til gati í vinnusögu en að þurfa að setja heima með öllum þeim kvíða og neikvæði tilfinningu sem því fylgir að vilja vera að gera eitthvað en hafa bara einfallega ekki neitt á bóstónum til þess að gera. Þetta
var það sem ég ætlaði að fara yfir. Ég held ég að náði svo einni mínútu yfir hálftíma. Ég var búin að lofa við þar að vera undir hálftíma. Þannig að hérna, við getum þó bara farið yfir það ef var eitthvað sem ykkur fannst ég fara of hratt yfir eða var eitthvað sem ég kannski skildi út undan svona núna í kjöldferð. Ætlum við ekki fyrir ekki, ég ætla skjótið, þakka þér kærlega fyrir.